Partai kedua, lapangan 2. Set pertama, interval, keunggulan GPI 11-5. Koneksi dia. Koneksi dia lambat. Ayo GPI, mana semangatnya? Namanya tuh kabur ya, penonton. Kabur. Ada. Ada. Banyak. Ayo, Refri. Ayo, Refri. Batenang, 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 batenang. Ya. Nah. Ayo, Abner. Ayo, semangat, Refri. Jauh. Ya, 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 ya. Ada. Lagi. Hah? Awas. Awas. Katanya jadi waterpark. Waterpark. Waterpark, waterpark. Ini yang boleh balikan, Pak. Tenang, tenang. Ayo, Randy. Sombong. Masuk, sayang. Ada. Awas. Ada. Indonesia. Ada. Ayo, Abner. Tenang, tenang. Ayo, Randy. Hidup Andri. Ada, sayang. Partai kedua, set kedua. Unggul sementara Paroki GPI dengan skor 11-4. Paroki Paniki, mana suaranya? Paroki GPI. Hidup MC. Berarti terbaik. boleh.